Vous vous rendez compte ? Il a 6 ans. Et voilà, Rondo Veneziano. Le Rondo Veneziano, une vision de Venise.